Ҫу уявӗсем ҫывхараҫҫӗ. Шкул ачисемшӗн ку патриотизм вӑхӑчӗ. Чӑваш Енри кадетсем хӑйсен пӗлӗвӗпе паллаштарчӗҫ. Кадетсем ялав йӑтассипе тата хисеплӗ хурал тӑрассипе конкурсра ӑсталӑх класӗсем хатӗрлерӗҫ. Пулас салтаксем патриотизм мӗн иккенне ача садӗнченех пӗлеҫҫӗ. Вӗсем хальлӗхе хӗсметре тӑман, ҫар операцисене те хутшӑнман. Тӑван ҫӗршыва, чи хаклине, ҫамрӑклӑхне параҫҫӗ. Конкурса Чӑваш Енри чи чаплӑ кадет класӗсем хутшӑнчӗҫ. Ку вӗсемшӗн ахаль ӑмӑрту ҫеҫ мар, хӑйне евӗр хатӗрленӳ. Ӑна кашни пулас салтакӑн тухмаллине ӗнентереҫҫӗ кадетсем. Кунта аслисен тӳпи те пысӑк. Канаш районӗнчи Егор Руссков кукашшӗпех хастар пулма ӗмӗтленет. Эпӗ хама ҫарта служить тума хатӗрлетӗп. Ман, ман кукаҫи пек пулас килет. Вӑл офицер запасра пулнӑ. Янкӑлчри шкулта директор пулса пулнӑ. Пӗрремӗш кадетсене хатӗрленӗ. Эп те ун пекех пуласшӑн. Конкурсра Улатӑрти шкул ачисем палӑрчӗҫ. Ку ҫӗнӗ отряд командирӗн пӗрремӗш ҫӗнтерӗвӗ. Солдат должен быть не сильно эмоциональный. Салтакӑн кӑмӑл-туйӑмне ытлашши кӑтартмалла мар. Пирӗн ӑна хамӑрта тытма пӗлмелле, ҫавах та чунра питӗ савӑнӑҫлӑ. Ялав йӑтассипе тата хисеплӗ хурал тӑрассипе кӗмӗлпе бронза Шупашкарта юлчӗҫ. Иккӗмӗш вырӑна Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗн вӗренекенӗсем тивӗҫрӗҫ. Виҫҫӗмӗшсем 37-мӗш шкул кадечӗсем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко.